Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kuri yacu kandi yanyu muhuza TV. Numwanya tugiye kubageza ko amakuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kuguruka kuri byinshi bitandukanye biriko biravugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Na amakuru tuza kugaruka cyane cyane kandi kuba biriko biravugwa mu gisata ca politike bene igisata c'ubutunzi nkuko tugiye kubigaruka ko. Kuva kera abarundi bari bafise umuco wo kuvumba ku rwenge. Abari barutumwa ko muri uwo mugenzo bakunda guteramira hari udusozi dukikurutse kugira ngo bashobore kubona imihana irirya nino. Umuhana babonye mwakotsi karengera kava mu itongo ry'ibitoke baca bamenya ko ari mu Rugarama. Baca biha rero iyinga ryo kubangira riheze bagatangura kuza kuramukanya muri urwo rugo mu kwisabisha agakomezwa ko kudomeka gatabi. Iryo yinga ryaba ririmwo gutarura kugana no gusha kwirengwe. Icakumenyesha ko ari abavumvyi babigize umwuga barakuranwa mu kuza kugira barabe ko mutoba muriko murakomorora. Aho hambere naho mu mico y'abarundi carazira kumushitsa kugendera akagenda atacu umuhaye kuko ibintu vyari bihari kandi imitima y'abarundi ntiyari bwabungwe kubw'urwanko n'inzigo. Uburundi rero cyo kimwe n'ibindi bihugu bitari bike vyo kwisi bwagerereye ahari isi Imana yaninahaje ubutunzi kama. Ubwo butare nubwo benshi babwumva bakamerereza kuko babusomamwo imiganda y'amafaranga n'ivu canke amabuye niwo buteka mu nkono ngo bujaburira abana bishitse bukaba bwubutse mu itongo ryawe. Bisabwa ko haboneka ushoboye kubuhingura amaze gutera imbere akabushira ku isoko abakundi bisangana bakazana iryo kwaca maze wewe mwene bwo ugatuburura. Hari benshi rero mu bategetsi ba Afrika bakunze guhenda abanyagihugu babo mu kubasamaza ivyo bashaka kwigumiza iyo bashaka kwigumiza ku butegetsi bakabereka ko babuguma ko kuko bariko bacungera ubwo butare ntibabubibe. Bakabahenda ko ibihugu rutura kwisi bikunze kuza guhiga ubwo butare muri Afrika vyovyo atabutare bitunze ariko sivyo namba. Ni mu gihe mu makuru atohojwe n'abahinga batandukanye mu vya politike ndetse n'ivyo butunzi bavuga ko ivyo bihugu bikomeye kwisi bifise ubutare nubwo gutera inyoni ariko vyovyo bifise intumbero kubanza kuja kuyora ubutare bwo mu bindi bihugu bikiri mu nzira y'amajambere kuko baburonka kuruha hanyuma ubwo bw'iwabo bazobwimba ubundi bwo kwisi bwaraheze. Ni nka bimwe vy'umwana w'umunoho anyegeza irobe ryiwe akabanza kurya ivya bagenzi we maze akaza gusozerera kuri rimwe rwiwe abandi bose bamira amate. Igituma ibihugu vyinshi vya Afrika bitigera bitera imbere kandi bifise ubwo butare nuko usanga batwara ivyo bihugu mu gushika ku butegetsi baba babifashijwemwo n'ivyo bihugu rutura bigaca rero bibasaba kubaho ubwo butare ku mafaranga y'ivyema bakaja kubukuramwo ibikomeye bituma bagoma ari ibihangange kwisi. Afrika nayo ikaguma mu mirambizo. Mu Burundi ubutare buriho ariko ni nkuko butaratangura kwimbwa kuko ubutare nyabwo nibwimbishwa ibimitu amasuka n'ubunanjoro nka kurya Ndayishimiye yabikoze akoreshwa mu mashini rukokoma ashobora kwimba gushika ku mametero ibihumbi. Mu Burundi ibikogwa ni nka kurya ko gukomba umudahara wacumvye umutsima ari kirobe risigaye mu nkono. Gushinga inganda zihingura ubutare mu Burundi si coroshe kuko nta muyaga nk'ubukwiye turaronka kuko uruganda rumwe rucukura ubutare rushobora gukoresha igice kirenga 10 nkuba tumaze kuronka mu gihugu cose. Ivyo navyo kugira bikunde bisaba rero ko habaho abategetsi bashiraho umugambo rashe bigiye kirekire ku buryo naho batoba bakiri ku butegetsi ubandanya kuko ni imigambi bamwe bapfa batabonye umwimbo wayo. Mu gihe rero abategetsi benshi twamye turonka kuva muri kahise bakunda ivyihuta bagenda bariye ko ivyo vyigiye kirekire ntibavyerekwa. Benshi bavuga ko abazoza mu nyuma bazokwimenya. Muri politike y'imikenyero y'ibanga birya abarundi babonye Ndayishimiye yakoze ntabwo ari ugushora ubutare nkuko bamwe baciye batangura kwihereza uwo mwanya bw'imyunyu ngo bagwiza kanyota bibwira ko bagiye kunywiza isesa. Birya bikogwa ntivyari bigenewe abarundi ngo n'ubutumwa bw'ibanga abagabo bamusavye kurungikira makungu kugira bamenye ko abarundi bisubije ibibanza vy'ubutare abakoroni bari baranyegeje bizeye kuzorungika abuzukuru babo kubigazura mu gihe abarundi bahumuye
mu gihe abarundi bahumuye babizi bazoba barashengeye. Si bibanza bishasha kuko mu gihe c'ubukoroni vyaracukurwamwo ubutare bugatwagwa gutunganywa mu bihugu vyakoroniza Burundi. Ikibabaje nuko intwaro zakurikiye abo bakoroni zishinze gucura ubufuni na buhoro bene wabo ntizakora kugira ngo ubwo butare buze bwahingurirwa mu Burundi. None gushika n'uyu munsi buracatwagwa hanze gusumirwayo nk'igihe c'ubukoroni. Kwereka isi ko umufa w'ubutare abarundi bamaze kuwushikira no guhamagara abanyesi ngo baze guhiganirwa ivyo vyiza, maze abarundi duhitemwo abaduha ibihwanye n'agaciro k'ivyo dufise. Ibihugu vyose ntibifise ubutare bumeze nka kumwe nubwo buba bwitwa kumwe, kuko ubutare buba bwiza bivanye n'isi buvuyemwo. Inzabo kw'isi ruzuye ariko ntimeze kumwe bivanye n'aho iba yavuye. Uko ubutare burushanya ubwiza niko ibihugu birushanya guhurumbirwa. Burundi buri mu bihugu vyo mu karere k'ibiyaga binini bufise ubutare bw'akarorero. Ibipimo vy'abahinga vyerekana ko Burundi bufise ubutare bushusha n'ubwa Kongo ibice hafi 70%. Sindayishimiye rero ngajejwe ico gikorwa cyo kuyaga n'isi bijanye n'uwo mwimbu, ahubwo wewe yatumwe kumwe k'umwana rungikanwa umuganda w'inkwe kaje imbere ariko se ari inyuma, ari nawe aciriranira ibiciro n'abaguzi. Benshi mu Barundi baracibaza ico ikiringo ca Ndayishimiye kimaze kuko atabikorwa bifadika babonesha amaso. Insiguro zaratanzwe zikwiye ngo kubatabitahurana agatwe gato kabo ngo nubundi politike ntiyagenewe bose. Ababona kure n'abafise amazuru ataciwemwo na corona baramaze kubona nukumotegwa ngo ivyiza biri mu guseseka. Abo Ndayishimiye yatumwe kunyukura kugira baje ku murongo nk'abandi Barundi, ubu bamwe ubakandakanza urumva ko bariko barahwana. Boronka umugani bacira abana ko kizira gushigikira ihonyangwa ry'amategeko kuko wisambure k'imvura n'izuba biba rwawe. Ngo nayo ako kotsi Ndayishimiye heruka gucana abarundi bagiye kubona abavumvyi bisuka. Nivyahurana n'intwari ibereye irikira tutuza abarundi bazoba bagifise utwinyo tukibasha bazoronka ibitabazi ivyo kwiyondora nk'uko bishikirizwa n'abahinga bakurikiranira hafi vyinshi mu vyo mu gisata c'ubutunzi. Nk'uko rero amakuru abandanya, umukuru w'igihugu Ndayishimiye yatutse Faustin Ndikumana anamugereranya n'abansi b'Imana. Nk'uko ariyo nkuru iciye ku masonga mu gihugu ho bakumbuga ngurukana bumenye ndetse no mu gihugu imbere mumenyesha makuru vyandika umuntu ari karagaruka ko cyane ni Faustin Ndikumana arongo ishiramwe Parsem yifatiwe mu gahanga n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye. Inyuma y'ivyo Faustin Ndikumana yatangarije mu kiganiro yaremesheje ku bamenyesha makuru batandukanye. Umukuru w'igihugu yarasubiriye gukora amarorerwa nk'uko benshi bavyita muri komine Matongo mu ntara ya Butanyerera mu buraruko bw'igihugu. Yaratutse ku mugaragaro Faustin Ndikumana aserukira ishiramwe Parsem ryishinzwe gukangurira abantu guhindura ingendo, azwi ko yama yerekanaho ahagaze mu bijanye n'intwaro ibereye. Mu gihe yari karashikiriza musaneri mushasha wa komine Matongo Janvier Kanyana kugenekerezo ya 5 Munyonyo uheze, umukuru w'igihugu yagereranije uwarongoye ishiramwe ryigenga Parsem n'abantu babiri bo muri Bibiliya bagwanije imigambi ibiri y'Imana, aribo Sanibarati ndetse na Tobiya. Uti akoreshwa n'amadayimoni, ameze nka Sanibarati na Tobiya. Murazi imyaka afise, ntarigera arongora ariko akabandanya henda Barundi. Nimba ari umugabo ntarongora atange rasiyo ya buri munsi ku muryango wiwe. Niko umukuru w'igihugu yashikirije bamwe mu bahari bakoma amashi bagononwa. Bamwe mu banyagihugu biboneka ko barengewe ntibanyegeje umubabaro wabo. Mu karere kazungurutse ku mbuga hwaniro cyane, umukuru w'igihugu arabandanya amajambo yiwe atameze neza, agasaba bahari bati mubwire umuntu atakindi kimuriza atarinda yiwe hari ico yokwigisha umukuru w'igihugu. Umukuru w'igihugu yarashitse kure mu guhamagarira abari hafi yiwe ko bokwita izina Faustin Ndikumana. Bumvikanye ko yokwitwa ikiburirane, amajambo abonwa ko atabereye umuntu mukuru kandi w'indongozi. Abantu rero ntibatevye kugira ico bashikirije. N'umunyagihugu asanzwe ntiyari gushobora kubaka kuvuga amajambo nk'ayo, ngayo majambo yerekana umuntu yisubije hasi ku rugero ruteye ubwoba. Niko vyashikirijwe n'umwe mu bamenyesha makuru bakorera i Bujumbura. Uti yaje kuba afise abahanuzi biwe yari kwerekana icahora Faustin Ndikumana aho kumutuka. Nikundi mumenyesha makuru yerekana wakaba ari uwakera yanononseye ibijanye na politike.
umwe muri bagenzi bacu akorera mu mahanga yongera kati CNDD FDD n'abanywanyi bayo ntaco bagifise bashikiriza nugutukana gusa abanegura ibitagenda neza ubu ni ibitutsi gusa nimuzotangare ejo mukuru w'igihugu atutse abantu kuri ba nyina wabo. Nubwo ibimenyesha makuru byinshi byagerageje kumurondera cyane Faustin Ndikumana ntiyashoboye gutoreka kuri telefone ngendanwa. Nico kimwe na Rosine Girene Gatoni umuvugizi w'umukuru w'igihugu nawe ntiyashoboye kwitaba. Sanibarati na Tobiya abantu babiri bo muri Bibiliya berekana ishavu ry'Imana. Ibyashikirijwe n'umukuru w'igihugu Ndayishimiye sivyo yadukanye. Muri Bibiliya Sanibarati na Tobiya ni abantu babiri bagerageje kuburabuza ibikorwa vya Yeremiya yararongoye Yerusalemu mu gihe ariko arobaka iminara yari yarasambuwe muri ico gisagara inyuma yo guhungira i Babuloni. Ivyo tukabisanga mu gitabu ca Nehemiya igice ca 4 ku mustari wa 6. Sanibarati yari arongoye intara ya Somali yerekana ubutavuga rumwe mu vya politike y'ico gihe. Tobiya Ramoniti umushinga ntahe umunyamahanga afitaniye ubucuti n'abayahudi yerekana guhemuka n'ibiturire. Muri Bibiliya abo bantu babiri berekana abantu banegura bacinege canke baburizamwo imigambi y'ubutungane n'ituze mu mitima. Icuka citerabwoba kibandanya kwibonekeza nkuko benshi mu bakurikiranira hafi vya politike babivuga. Kuva abaye mu migumuko yo mu mwaka w'ibihumbi 2015 abenshi mu barongo y'amashiramwe yigenga bahisemwe guhunga. Faustin Ndikumana ari muri bake cyane bakiri ku butaka bw'u Burundi. Abandanye yamiriza igiturire intwari bereye itabaho akanerekana icokorwa kugira ngo igihugu kive mu ngorane kirimo kitanigeze kibona mu mateka yaco. Subwa mbere umukuru w'igihugu avuga amarorerwa mu vyashikiriza kuko no muri Kigara mu mwaka w'ibihumbi 2023 yaravuze amajambo yahanahanywe cyane aho yifuza ko abahuza ibitsina babisangiye botegwa amabuye akabita abigaruriwe na Satani. Kubwa benshi mu bakurikiranira hafi ayo majambo yo gutukana yerekana igikenye cy'ubutegetsi. Uti kugereranya Faustin Ndikumana na Sanibarati na Tobiya no kugereranya abanegura n'abagwanya Imana. Ivyo no kugereranya rero kwemera n'ubutegetsi kandi birateye ubwoba cyane mu ntwari ibereye. Niko bishikirizwa n'umwe mu banonosoye ivyigwa ndoramana yavuganye na kimwe mu bimenyesha makuru vyandika ku nkuru za politike, ubutunzi, agateka kazi na muntu ndetse n'ibindi vyinshi babiriko biravugwa irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ni mu gihe kandi mu yandi makuru mu gihugu ca Tanzania zimwe mu mpunzi ziriko ziriyamiriza ubukene bw'ibikoresho vyo gukora isuku. Haraheze mu kambi ya Kigoma iherereye mu gihugu ca Tanzania haraheze amezi arenga 8 atamfashanya itangwa y'ibikoresho vy'isuku bigizwe cyane n'amasabuni yo koga no kumesa. Impunzi zadugije agashavu bivuye kuri iyo ngorane. Mikambi y'impunzi ya Nyarugusu abarundi n'abanyekongo barituye ibiro vya HCR n'ibiro vy'ishiramwe rituruka muri Norvege rifasha impunzi NRC kugira bashikiriza ingorane bafise. Ngo bafise ubwoba ko bazotegwa n'ingwara zifatiye ku isuku rike zimaze kwibonekeza muri iki gihe c'urushana. Utumwana wanje yafatiwe na korera kwishura cyanduza abatoye biwe muhira. Ku bitaro nabonye hari abagwayi benshi bakorera n'izindi ngwara zifatiye ku isuku rike kaburi ko vyiganwa nimwe mu mpunzi yo mu Burundi. Bari kumwe na bene wabo baturuka mu gihugu ca Kongo basaba HCR n'ishiramwe rifashanya nayo ari ryo NRC rijejwe gisata c'isuku gusubira gutanga amasabune. Igikorwa kimaze amezi menshi cyane carahagaze. Mwikambi yanduta impunzi zishikiriza makenga nkayo nyene imfashanya ikaba yahagarariwe rimwe Inyarugusu. Igihe abakozi ba HCR basubira gukora inyuma y'indwi badakora kubera imyerekano yakurikiye amatora muri Tanzania bakiriwe kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi turimwo n'ibisabo vyinshi harimo ico gusubira gutanga ibikoresho vy'isuku muri ayo makamba abiri. HCR yamivuga ingorane z'uburyo igasaba impunzi cyane z'abarundi kwiyandikisha kugira ngo zitahe. Utikuro nk'ivyo zikeneye iwazo ivyo izo mpunzi zibona ko ari uburyo bwo kuzitahisha ku nguvu. Tanzania ikaba igiharurwamo impunzi z'abarundi zirenga 110 ziri Nyarugusu ndetse na Nduta. Ngero rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya cyane
aho twagarukaga ku bivugwa ku butare bw'u Burundi benshi bagenda baragaruka ko bamwe bakavuga ko yoba ari isahane y'abategetsi bakomeye cyane ngaha mu gihugu mu gihe abandi bobo babona ko n'ubundi ubu butare ataco buzohindura uretse nyene amahera azobuvamwo azoherera mu mifuko y'abategetsi. Vyonda subscribe canke s'abone niba utarafyinda ko kugira ngo utoshicikanwa nazushikiriza usangiza no makuru bagenza aho bari hose kugira ngo nabo baje bara mu bambere bashikirwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi hanze imbibe z'igihugu cy'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. No Muhoza TV rero Imana ibahezagire.